warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim wasta'inu bis sabri was salah. Wa qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam fi ma'al hadis as-salatu mi'rajul mu'minin atau kama qala alaihi salatu wassalam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin asyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Bapak Ibu jemaah maghrib yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, para alim ulama, pengurus masjid, wajib rasanya kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala, karena Allah subhanahu wa ta'ala masih memberikan kita nikmat untuk bisa mentaati Allah subhanahu wa ta'ala. Ini nikmat yang paling mahal hari ini. Dalam keadaan apa saja kita bisa mentaati Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi SAW ketika masuk bulan Rajab, beliau perbanyak membaca doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sejak 1 Sya'ban Nabi baca doa ini dan hari-hari diperbanyak. Kenapa mesti kita perbanyak baca doa ini? Kita meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala, wahai Allah Tuhanku, wahai Allah Tuhan kami, berilah kami berkah yang berlimpah pada bulan Rajab dan berkah yang berlimpah pula pada bulan Sya'ban. Kemudian sampaikan kami, jumpakan kami, pertemukan kami dengan bulan suci Ramadan. Dan di bulan Rajab Allah subhanahu wa ta'ala membuat satu peristiwa besar. Peristiwanya awak kenal dengan Isra wal Mi'raj. Setiap tahun awak peringati Isra wal Mi'raj. Tetapi nilai Isra dan Mi'rajnya tidak pernah awak ambil, tidak pernah dapat, tidak pernah meningkat. Awak peringati Isra wal Mi'raj untuk tahu dan sadar. Karena Allah subhanahu wa ta'ala ingin mencarikan awak hakikatnya awak sebagai hamba Allah tu ba'a. Subhana asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Allah perjalankan hamba terbaiknya. Predikat Nabi di surah Al-Isra ayat pertama itu Allah sebutkan sebagai hamba. Jadi awak sebagai makhluk yang Allah ciptakan, Allah sebagai Khalik yang menciptakan, derajat tertinggi awak itu hamba Allah. Hamba Allah itu ketika Allah memanggil, dia tiba. Alun dibawa kan? Tiba. Alun disuruh kan? Itu hamba Allah. Allah menjadikan Nabi sebagai contoh hamba terbaik. Allah perjalankan dari Masjidil Haram. Ketika itu Masjidil Haram alun menjadi kiblat lain. Kiblat Masjidil Haram, Masjidil Haram itu menjadi kiblat ketika Nabi lah minta ke Allah. Ayat menjadi kiblat ketika itu Masjidil Aqsa. Maka cuma 2 musaji itu Allah sampaikan. Maka perjalanan hamba itu minal masjid ilal masjid. Itu baru hamba Allah. Dari satu masjid pindah ke masjid yang lain, dari satu masjid pindah ke masjid yang lain. Alladzi barakna haula, orang yang karajonya dari musaji pindah ke musaji lain. Dari musaji ko pindah ke musaji itu. Alladzi barakna haula, sekali lihat musaji itu akan mendapatkan berkah. Atau musaji berkah, masyarakatnya ingin ke masjid. Jemaah maghrib yang dimuliakan Allah subhanahu wa
minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Perjalanan Nabi dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Masjid ke masjid. Hari itu awak menganggap perjalanan terbaik itu dari rumah ke kantor awak, ke sawah, ke ladang, ke tempat awak bau sawu, ke tempat awak ke rajo. Keluar dalil awak, seseorang yang keluar dari rumahnya untuk menafkahi keluarganya, maka pahalanya sama dengan berjihad di jalan Allah. Gak ada tak pahalanya. Tapi masalahnya, nyuk berjihad di jalan Allah, azan berkumandang wacuah saya. Itu tidak berjihad, itu berjahat nama. Orang yang berjihad di jalan Allah tidak mungkin meninggalkan sholatnya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Ta'ala, Nabi Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa pakai apa Nabi? Jual Nabi bayi burak. Burak itu hewan sarugo yang gadangnya tidak lebih dari kudu, keteknya tidak sampai saketek keledai. Jadi gadangnya lebih gadang pada keledai, tidak sampai segadang kudu. Kurang lebih betul itu. Cuma bedanya kaki mukunya lebih panjang seketik pada kaki belakang. Tidak ada sayurnya tu. Tidak patanduk ke kudonya tu Pak. Kecepatannya begitu Nabi naiknya, sah jalan langsung tiba di Masjidil Aqsa. Sementara dalam keadaan normal butuh waktu 2 bulan Pak. Dari Masjidil Haram itu berjalan sampai ke Masjidil Aqsa butuh waktu 2 bulan pagi. Ikut dalam hitungan sekejap mata Nabi sampai. Dalam beberapa riwayat aku Allah pakai burak. Burak itu hewan sorgo yang rindunya dia bersobok ke Nabi Pak. Hewan. Abeda awak je hewan. Hewan tak dia akal di Allah. Awak manusia dia akal. Hewan sorgo saja punya rindu je Nabi. Awak? Dia ada rindu je Nabi. Lain. Kata Imam Al-Ghazali, orang rindu ke Nabi itu minimal sehari solawatnya 1000 kali. Kalau tak, kata Imam Al-Ghazali, penutup tu minimal 1000. Bakok dihitung batik solawat tu, karena bagi orang Arab 1000 tu jumlah paling banyak. Itulah banyak rasanya. Kalau dewas ketik tambah 1000 lagi. Ketik tambah 1000 lagi. Tidak ada batasan untuk sholawat, karena Allah yang memerintahkan awak. Allah, malaikat, sholawat ke Nabi. Awak? Dia kira perintah dari Allah, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sholawatlah ke Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bagi yang pakai Sayyidina, nanda pakai Sayyidina, Allahumma salli ala Muhammad. Ada batang kalau gara-gara Sayyidina tu. Nio pakai Sayyidina tambah. Nanda pakai Sayyidina boleh. Nanda boleh. Nanda baca selawat. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala rindu ju Nabi, nio bersobok ju Nabi. Nabi Musa ketika ingin rindu bersobok ju Allah, bisa apa? Kata Nabi Musa, ya Allah, aku ingin bersobok ju engkau. Karena berbicara Nabi Musa ju Allah bisa langsung. Ju hatinya mengecek ju Allah langsung. Makanya Nabi Musa jadi gelar Kalimullah, orang yang bisa berbicara langsung dengan Allah tanpa perantara malaikat. Inginlah bersuruh ju Allah, kata Allah, tidak bisa wahai Musa. Karena beliau, amuniyo ya Allah. Kata Allah, kalau bisa kau cari gunung tu atau bukit itu, engkau bisa melihat aku. Dibuka di Allah hijabnya cik, gunung tu melatui Nabi Musa pingsan, tidak bisa mencari Allah. Tapi kalau baginda Nabi, Allah yang mau bertemu dengannya, sehingga Allah persiapkan alam semesta.
Di Masjidil Aqsa Allah Subhanahu wa taala kirim semua ruh para nabi dan rasul. 124.000 nabi dan rasul yang Allah kirim ke atas permukaan dunia ini solat bersama di belakang Nabi. Maka Nabi mendapatkan gelar Imamul Anbiya wal Mursalin, imamnya para nabi, imamnya para rasul. Di mana Nabi dapat? Di Masjidil Aqsa yang pertama kali. Beko termin kedua dibuat pula balik dari Allah Taala, tapi tidak di bumi sampai ke mana? Di atas Sidratul Muntaha, di Baitul Ma'mur, solat situ balik, kumpul balik ruhnya para nabi dan rasul. Jasad dan awak pakai itu ketika dikubur Nabi apa? Habis ruh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkumpul ruh para nabi, nabi menjadi imamnya. Kemudian dengan Jibril alaihissalam dibawa naik ke langit. Jadi Nabi dan Jibril naik ke langit ini bukan dalil Allah di langit. Kemudian nanti sampai Sidratil Muntaha, puncak tertinggi, Jibril ditinggalkan. Jibril tidak diizinkan oleh Allah Ta'ala untuk ikut menemani Nabi. Nabi sendiri dengan kudrat Allah Ta'ala naik ke arasnya Allah Ta'ala. Nabi dan Allah di arash. Arash juga bukan tempat untuk Allah Ta'ala. Tidak dalil itu Allah bertempat di arash. Tapi ayatnya aduh Ar-Rahmanu ala arsyistawa, Allah bersemayam di arash. Abununya Allah sebutkan, Allah cuma magia tahu arash itu tampik paling gadang. Makhluk Allah paling besar namanya arash. Itu makhluk paling besar. Tak ada yang lebih gadang dari itu lagi. Dan Allah tidak membutuhkan arash untuk tempat. Allah mawujud bila makan. Allah itu ada tanpa tempat. Kalau Allah bertempat di arash, sebelum arash Allah ciptakan di mana? Sebelum musaji kau jadi musaji dulu musola. Sebelumnya jadi musola ada sononya dulu. Ada. Sebelum sono tetangga tanah kosong. Sebelum tanah kosong ada sawah. Sebelum sawah itu ada, tak tahu lah. Jadi kalau Allah bertempat di arash, sebelum arash itu ada Allah di mana? Aku kaji nan kita lupuan salam mohon. Kajinya akidah Asy'ariyah, kaji sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, qudrat, iradat, sama basar. Iko kaji nan kita lupuan. Sehingga kalau kaji ko lupu, Allah bertempat di arash. Susah. Allah tidak membutuhkan tempat. Allah maha segala-galanya, tidak membutuhkan Allah akan tempat. Dek awak mengaji kini di YouTube, tak kaburu lagi mengaji, tak kasurau lagi mengaji, balik internet takkan ketik keluar. Oh ya Allah, mengaji kau datang ke guru. Oh tak perlu guru, langsung ke Nabi. Baca kau langsung ke Nabi. Nabi itulah meninggal jasadnya. Baca kau. Cari hadis kau dari siapa? Rawahu Bukhari, riwayat Imam Bukhari. Imam Bukhari kau pandai surat jadi hadis pak. Ada tak gurunya? Ada gurunya. Imam Al-Humaydi gurunya. Imam Ahmad bin Hanbal gurunya. Imam Ahmad bin Hanbal pun punya guru namanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya guru namanya Imam Malik. Imam Malik punya guru namanya Imam Nafi'. Imam Nafi' punya guru namanya Sayyidina Abdullah bin Umar. Sayyidina Abdullah bin Umar punya guru namanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diturunkan oleh Allah ilmu melalui Jibril alaihissalam dari Allah Subhanahu wa taala. Ko
silsilah ilmu. Bisa kau dihilangkan, tak perlu jo guru dah. Tak usah hadis pak. Untuk membaca Quran tu perlu guru dah pak. Ada yang pandai langsung baca Quran. Iqra dulu metodenya kalau zaman awak sini. Kalau zaman dulu alif dua. Tak pandai orang sini itu tu. Dan tahunya a i u babi bu. Membaca a i u kau dari siapa tahu? A barisnya dia T. Dari siapa tahu barisnya T? I barisnya di bawah. Dari mana tahu? Sedangkan untuk Iqra saja perlu guru. Apa boleh untuk yang lain? Tak perlu guru. Jangan didengarkan guru. Langsung ke Nabi. Hebat benar. Baca dulu. Tak usah Quran. Sekolah membuat huruf A, parunya kamu ko, agi tangkai kate, namanya A. Kalau B, lurui, parunya ke kanan, B namanya. Kalau parunya ke kidal, D namanya. Perlu guru tak pak? Tiba dia kamu tak perlu guru. Jadi dan cara makan tu hari kau dibuat tak perlu berguru. Dan YouTube dan cara YouTube tu orang pun tak. Orang ni punya guru dah boleh. Punya gurunya ada guru dah. Punya guru ko yang magia jalan awak supaya tahu milian kanan diluruhan, milian kiri diluruhin dek guru. Laula murabbi, kalau la ada guru, ma'araftu rabbi, tak kenal wajah Allah Ta'ala. Secara hakikat Allah mengenalkan dirinya, tak perlu bantuan yang lain. Araftu rabbi bi rabbi. Awak kenal Allah, langsung Allah sendiri yang mengenalkan dirinya kawan. Secara hakikatnya, secara zahirnya Allah mengirim 124.000 Nabi dan Rasul supaya manusia ku kenal Allah Ta'ala. Guru, Nabi itu guru bagi umat. Nabi Nuh guru bagi kaumnya, Nabi Ibrahim guru bagi kaumnya, Nabi Isa guru bagi kaumnya, baginda Nabi Muhammad SAW guru bagi alam semesta. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi naik ke Arasy berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Nabi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala bertemu, istri Nabi mengatakan, ibunda kita Sayyidatina Aisyah, Allah bertemu dengan Nabi tapi dengan hijab. Nabi berbicara dengan Allah bil fuad, nyo ada qalbu, hati. Dalam lo pada hati itu lain, lebih dalam pada qalbu, namanya fuad. Ada lebih dalam pada fuad tu kan? Setelah fuad tu ada yang lebih dalam daripada itu. Nabi dengan Allah bil fuad, kata ibunda Aisyah. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar dan Sayyidina Abdullah bin Abbas, Nabi itu dengan Allah bertemu tanpa hijab, langsung. Awak tinggal pilih pendapik, tak perlu bertangkar. Tetapi yang jelas, Allah memberikan kepada Nabi sesuatu yang istimewa. Diundang khusus di Allah untuk bersuruh. Allah berikan kepada Nabi namanya solat. Maka solat itu pembeda orang kafir dengan muslim ko solat. Orang yang tak nama solat, tapi tak nyo ingkari doh. Solat ko wajib, tapi nyo maleh. Jatuhnya fasik. Tapi kalau solat ko nyo ingkari, mangga sembahyang doh. Tak kakayo ge awak dia doh. Jatuh kafir. Tapi kalau nyo maleh, fasik. Kalau nyo ingkari, kafir. Standar solat tu inna solata tanha anil fahsya. Standar solat itu sah atau tidaknya, standar solat itu Allah terima atau tidaknya, bukan secara zahir.
Kalau secara zahir awak solat, amal yang dimulai dengan takbir diakhiri dengan salam, itu solat. Kalau awak kerajokan solat, insya Allah dosa meninggalkan solat tak ada. Tapi nilai solat awak tu barang. Kata Nabi, ada orang yang solat tu dapat 1/10, 1/2, 1/5, dah ada dan penuh. Dan ada solat tu seperti kain buruk yang dilemparkan ke wajahnya. Awak dibayar orang do kain buruk para solat. Bentuk itulah nilai solat yang tidak Allah terima. Lah berpuluh tahun solat, cara bau dua pun tak pandai mak. Kokran mak. Kokran, nyu masuk tangan. Nak bergosok kan tak? Kalau dia nak meresapkan kulit, tak diisiknya doang, bu, tak sah untuk awak bu. Tiba di kaki, kau kaki mah. Kunjung darinya. Hari-hari kita kaki tu mah. Kalau waktu itu duduknya solat tidak Allah terima mah. Muka, yang muka tu mah sampai tumbuhnya rambut sampai ke dagu. Anak terima kan ai tak? Kan ai. Kalau nyoba dua, kan dia mungkin kok. Atai kan ai. Kalau bantu itu solatnya ba Allah kan menerima nyoba. Masuk karung lagi dia tu indah sampai bila awak niat solat awak tu bantu anti mentungkuak. Pernah tak awak datang ke guru awak, ke ustaz, ke ulama, tuanku buya di kampung awak? Ustaz, buya, tuanku peluang sembahyang apa cik? Cuca lihat cara baudu apa lah batu atau alun. Lah pernah waktu itu? Coba dengan mereka bacaan solat amung. Ketika awak solat tasyahud akhir, anda baca? Anda baca tak? Bacaan tasyahud awak apa? Kalau atah baik tak? Tidak ada atah tak? Kalau atah baiknya dikiru sampai itu. Dioyak tak bisa ya? Tidak ada atah yang tu dah buka buku bacaan solat awak dulu tu ha. Dulu merah warnanya, biru warna sampulnya tu ha. At-tahiyatul, tak atah-atah sama. Abang tu ikut nilai solat maka berubah duit. Makanya sembahyang dosa jalan dia, sembahyang bertutur juga, sembahyang berkunjiang juga, sembahyang mengicuah juga, sembahyang anak yatim tak disantuni, sembahyang fakir miskin dibiarkan. Nya sembahyang. Fahsya mungkar. Apa kau fahsya? Dosa dan nyo kerajaan untuk dirinya seorang. Apa itu mungkar? Inyo berbuat dosa, orang diajak kau berbuat dosa. Aku berapa ni kau? Kosong saya bisa. Di tanda awak solat awak mulai elok, tanda mana? Berpisah atah jubalai tadi. Orang solat tak amu berbuat dosa lain. Kalau tak buat dosa, nyo capek minta ampun ke Allah Taala. Tak ada orang nak berdosa pak. Dia agak kiai nya buya tuanku pasti berdosa. Kullu bani Adam khata'in, setiap anak Adam tu berdosa. Kecuali orang menamu minta ampun ke Allah Taala. Nah, standar solat awak apa? Masih berutuh awak solat alun elok lepas. Masih mengicu solat alun elok lain. Masih mau pe-nya muncul alun elok solat awak apa? Iku nan kita pelokan solat ko sampai datang mati ke awak. Tak mudah belajar solat tu. Ada pelatihan solat khusyuk bayar 2 juta, rugi mak. Sampai 2 juta nak bayar.
Latihan solatnya di hotel. Sedang di musaji tidak khusyuk dah. Maka kita cek solat kita. Kalau awak niat solat, solat itu kata ulama dua, ada zahir, ada batin. Zahir solat peloan, wajib memeloannya. Kalau perkara itu wajib termasuk kepada rukun Islam. Setelah syahadat, solat. Mulai dari mana memelokan solat kau? Mulai dari kamar mandi Tuhan, dari Baitul Khala. Kalau kamar mandi sampai buang air ketik tu tagak, sembahyang tak kasah juga. Kalau kajambannya tagak, beko sesudah selesai itu menetes balik air kencing teman. Kau tak percaya, bau nang cerah dalam awak tu. Bau nang yang tak lewat. Ketika awak ruku, tetakkan paru itu. Ketika awak sujud, tetakkannya balik. Ketika awak solat najis keluar, solat awak sah atau batal? Kencing itu duduk jongkok, bukan kloset. Duduk. Pernah mencari masjid Taqwa Muhammadiyah di pasar? Mana tempat di zaman Pak? Tagak. Yang duduk tak tahu? Lain. Masjid Darul Iman kan dalam buku itu. Kalau lagi buku itu urinoi ke zaman tagak untuk di bandara itu tak bisa. Karena Nabi kencingnya jongkok. Buka kitab Kifayatul Akhyar. Diterangkan bagaimana cara kencingnya Nabi. Sempurnanya agama ini, kencing pun Nabi ajari caranya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi itu dikirim Allah untuk menjadi rahmat bagi sekalian manusia, bagi sekalian jin, bagi seluruh alam. Itu baru kejampan. Sudah wudu. Bila kaji peluan awak cara wudu tadi, ketika siku awak hendak basah apa? Cek wudu awak, siku awak basah hendak. Kalau siku hendak basah apa? Dan sah wudu awak. Baca dosanya. Kau apa namanya? Siku, lapihan seganggam. Itu cara wudu apa? Sayyidina Abu Hurairah sampai ketiaknya wudu. Bapak sampai ketiaknya wudu akan bercahaya nanti pada hari kiamat. Bekas wudu itu akan bercahaya pada hari kiamat. Hari kiamat itu gelap, Pak. Mahsyar itu gelap. Walaupun matahari sejangka dari kepala gelap. Aku tahu mana umatku, mana yang bukan, kata Nabi, dari pakai wudunya. Nah, rambut ada menikah-menikah wudu ini dari muka sampai ke belakang. Nah, bila kau dipilih cara wudu, menyela dari kaki. Kaki awak kau rapi, di selah tu. Setiap selah tu dibersihan. Kalau nak bertahun-tahun awak solat, nilai solat awak dah ada, Pak. Dicek beko, anda ada nilai kerajuan lain. Awak tak berdosa solat awak kerajuan, tapi nilai solat awak tak ada. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Taala, itu baru gerakan, baru wudu bacaannya, Pak. Al-Fatihah kalau salah batal solat. Al-Fatihah ku awak pandai membacanya, tapi belum pernah baca dia, Pak. Awak hafal dulu Al-Fatihah, baru beraja mencari Al-Fatihah. Dek dari ketik awak kamu saji dan imam hafal Al-Fatihah. Sudah tu dicari Quran, kiranya dan awak hafal tu salah sabunnya. Sebabnya awak baru mencari. Di mana panjang pendeknya, di mana tasydidnya. Kalau hilang tasydidnya, Pak, tak sah, Pak. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Suara rancak mendayu-dayu, tapi banyak tak tasydid, Pak. Bagi dia gitu, Pak.
Lomba MTQ jangan tasydid hilang, panjangnya kurang dari sekian harakat saya eliminasi ya. Barawak memanjangkan mim. Dari awak tahu mim ko panjang maliki yaumiddin. Awak panjangan asbab, awak pendekan membacanya apa sebab? Ihdinas sirat, sad bukan shin, bukan sin. Berapa banyak awak membacanya ihdinas siratal, syirah berubah menjadi shin. Ini bukan shin mak, sad baparuinya. Beda antara shin dengan sad. Akan kalau awak tak peluk, anda tahu salahnya. Maka cuba kini awak kan punya apa tu, kan maha apa awak tu. Acu baca Fatihah rekam surah atau dengar masalah. Bacaan tahiyat awak, dengar rekam dengar di masalahnya. Kalau tak awak pelukan Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Taala untuk mencapai solat khusyuk itu berkhususan. Standar solat itu betul, fahsyak mungkar tinggal. Walaupun potensi babu usulnya ada tadi. Baru beko wasta'inu bis sabri was shalah. Baru minta tolong ke Allah jo sabar dan solat. Lihat doa orang rumah masuk rumah sakit ke operasi itu solat 2 rakaat. Anak melentak ke operasi dia doa solat 2 rakaat. Bapak mati dia ada solat 2 rakaat. Setiap terjadi apa saja masalah dalam kehidupan kita, solat hajat 2 rakaat. Kembalikan ke Allah Ta'ala. Kau tidak turun berduka cita, semoga Allah berikan tempat terbaik, diampuni dosanya. Itu sisi sesuatu. Solat gaib keindahnya nyusahku dengan di media sosial itu berdoa itu. Kalau tidak bisa awak datang takziah, tak kaja ada awak berkumpul mai itu jam berapa berkumpulnya, jam 1, jam setengah 2 awak solat gaib. Dia pernah awak buat? Dulu sana meninggal di Jawa, tak bisa awak ke Jawa. Dia pernah solat gaib awak. Baginda Nabi meninggal satu raja Najasyi di Afrika. 2 bulan kemudian Nabi baru tahu. Nabi ajak sahabat solat gaib awak untuk raja Najasyi. Tidak medsos tu Pak, tidak kirim-kirim pasan tu. Pernah tak awak buat untuk itu? Sehingga ketika ada masalah dalam hidup awak, solat 2 rakaat, kau tanda orang dan lagaki jo Allah Ta'ala, baru layak dipanggil sebagai hamba Allah. Tajuk dunia Pak. Tak panjang lagi. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.